أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulamaye kiram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore, añí gunagaror óite Allah pake hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, damakot, amolot, ibadotot borkot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aziya kessú onorar muúntu internationalor hóbora hóbori Rohingya zubanot mare hoibálla cumar óilam. 176 nombor part aziyar gán, dorkari part. Foila cúrur mare añára aziyar headlineor kessú hóbor hoiyum de, ere bútore Pakistanor Imran Khan, tañre aziya 10 bosór ziyól donor sáte sáte aró 4 bosór multiply goijjé, ehón 14 bosór foijjonto ziyól maijjé, yíanor cánot mare hotá hoiyum. Te ar kessú headlineor cánot mare hotá hoiyum, foila cúrur mare headlineor hóbor yían gán sai. Headline yíanor mare onora foto dekór, añár dhakoti Pakistanot mare 19 zon foijjonto attack goijjé de ere mori giyé goi. Sairgúa gurufore attack goijjé. Yar fore civilian só zon foijjonto mori giyé goi. Tufor gurufottí sair zon foijjonto moijjé. Toi takriban dui zagat mare hamla ibá óiye, dui zagat mare attack goijjé. Toi at least 19 zon foijjonto, including mane ki mora giyé, ziyánot mare suspect goijjé de, mettinka goijjé, dot goijjé, yíanot mare shoot goijjé de riya duiyán zagat. Duiyán zagat mare zaga yíanot takriban 19 zon manúic moijjé, héçe só zon civilians, sair zon itarar mane ki tufor gurufor manúic. Toi total 19 zon kessú manúic gail óiye. Toi yían hóbor uggán ziyán niki edinna Irane attack goijjé duwa zaga yían riya. Toi abbar Iranore Pakistane attack goijjé, ziyánor mare duní zon sular hami ói giyé goi. Ziyánor mare duní zon ódode lenden cúru goijjé. Toi yían ekkán Pakistanor hóbor, yar forettí yían sai hóbor yían. Yían óiye de Houthis takriban aziya duiyán Americanore duwa missile attack goijjé de ere dunuware defense system-e ruki félaiye. Ziyánor mare hono injury no, hono gail no, hono damage no. Americanottí clear goijjé yían. Ar raitor January 30 tarikot mare raitor 11ta 30 minitor mare attack goijjé de. Sana time riya. Houthise. Toi Houthise attack goijjé de, Houthis to 7 October lóti marat asé. Aró tolottí liké de, Houthis takriban 36 matta foijjonto, 36 bar foijjonto warning diye. Mane ki, itarare international or zedukkún boat ókkol, ship ókkol, mal ókkol Israelor hañse luzar, emdad ókkol foóñsar, businessman ókkol import export gorer. Yíanor mare Houthise hósusan 36 bar foijjonto hoiye. Ar itara mane ki sirif reason ekkán, Houthisor reason óiye de kiyólla tura Israel loiyóre lenden no goribi, itarar hañse mal no foóñsabi, agar añárar hotá no dóre de óile turar añára attack gori. Toi hotá yían zara mainné tara basi faijjé, zara durottí te luzar ódode damore tuliyóre besa kena goijjé, zara no mane tara ódode no manattá aigiyé goi, ódode Houthisor uore attack gorer, Houthise attack gorer. Houthis-or zobordos jumla tolottí ki hoiyé? Hóde añára sirif honó waja no añára attack goron. Añára sirif Filistin edde Gazar mozlum inor attack zodi bon goijjé de óile Israele añára yó attack bon gorí felaiyó. Añára maincór uore hamla no gorir, maincóre attack no gorir, añára jani luksani no gorir, sirif malore attack gorir de, ére yó mal ugin. Zin Israelot mare transfer gorer, zin niki Israelot mare foóñsar, inore be añára attack gorir di. Yián Houthis-or torfottí clear goríyore hoi diyé. Añára yó bon goríyum, Gazar de Filistinor marare bon goijjé de óile. Toi mor báin ól, yián ekkán boro perecanir hóbor aziya. Saite hóbor yián mare añí headline mare hoiyé de, Imran Khanore aziya faisala fúnai di félaiye, zindala niki 14 bosór foijjonto ziyól mari di. Eddúr mare bos no gore Imran Khanor fúañti, Imran Khanore mari mottor, Imran Khanore ziyól fáisala goródde boktót Imran Khan gaga accíl. Yar forettí foren ministaroré yó ki goijjé, fáisala gorí diyé, íbaré yó 10 bosór. Imran Khanoré 14 bosór, abbar bibiré, tañr bibiré 14 bosór. Beça beçi duní zonoré 14 bosóror dóre, duní zonoré maijjé ziyól. Kiyólla maijjé dé? Bodda kis, hono mardar goijjé dé né, hono kotol goijjé dé né, hono bogawat goijjé dé né, decór sáte goddari goijjé dé né? Na. Cóñço ekkán bana hosodi. Ziyán onorá fúni onorátte taajub laibo. Onorá fúni onorátte taajub laibo, zennanolla buli ziyól maijjé. Imran Khanor tó biodata beggúne sini, Imran Khan hoddé íba manúic. Íbar population hodún, ar íbar follower hodún, íbare muhábbot goríya hodún. Onorá Pakistanot mare, fura Pakistanoré loi loilo, fura Pakistan íbar kiyá. Baror gín no dóro. Adiyar íbar population hodún, zibár Allah publice muhábbot goríbo, íbar Allah pake muhábbot goríbo. Íba ei beci olfo cómot mare koumor, publicor muhábbotore ziti faijjé dé héçe bútore Imran Khan. Aijja íbar din yián bura din, zibáre yar agottú emmatta zane fura felaibálla saiyé. Guli yó maijjíl, yar fore yó Allah pake basaiyé. Kiyólla Allah ziyán saiyé no óibo dé. Allah ye tuáñr hayat edde rizik, tuáñr rizik zedin bon gorí felaibó, edin tuáñr niyos bon gorí felaibó. To buzá zadde ki gulitte Allah taala noya zindigi diyé Imran Khanore. Lekin ekkán hotá añár koumore hoi diyum, mor báiyain ól, duniya yián musolmanolla no, duniya yián mumenolla no, duniya yián sirif uinolla, zin Allah pakor goddar ókkol asé, zin naforman ókkol asé, zin cóitanor follower ókkol asé, taralla. Duniya yiánor mare tuñí zodi hókkor uore zodi solor, duniya biyetobare tuáñre solito no dibo, yá tuáñr koume, yá to tuáñr zate, yá to oinno koume, yá to oinno zate. Tuáñre nosto nabud gorí felaibo, duniyattú zane foijjonto fura felaibo. Duniyar mare ziba hókkor uore solibo, ziba hókkor uore táibo, Saddam Hussainore lo, Osman Binore lo, endilla boro boro mane ki Afganistanor fighter ókkolore lo. Aijja tara ki goijjé dé? Hókkor uore táikke. Aijja Imran Khanore lo. Ziba hókkor uore táibo, íbare hone ki di no faribo, íbare beggúne mili zuli ore fura felaibo. Lekin yián mare ekkán ciz hoito mone hoó de ki, public edde sorkar, sorkar loi public hargiz no faribo. Mone hoile public 100 million ók goi, 100 lak ók goi manúic, sorkaror faldar, ek falda loi ore de borabor no óibo. Sorkaror uggwá gulir borabor no óibo public. Ítalla mor báiyain ól, duniyar mare tuñí zeto bála goríba, eto tuáñr uore azmaic ókkol Allah pake dhálibo. Kiyólla Allah taala duniya yiánore banai moto lanot yiánolla diyé dé. Allah zodi duniyare banai moto lanot no dito, Allah taala duniyar mare zedún ambiya ókkol diyé duniyat beggúnore rakí faitto. Duniyare lanot yiánolla diyé dé kiyólla, duniya Allar kudurotor nozorot mare lanot háiya duniya. Bála manúic keéngorí táibo? Bála manúic loi, gom manúic loi honodin dosto gorí fare né no fare? Duniya burai óile zodi tuñí bála óde óile keéngorí ore tuñí táiba? Zibá niki Allar loi óiye goi, híballai tamam duniya ói zaibo goi. Lekin duniya óibo de kiyólla? Akérator amolollai. Allallai on motolob, Allah pakor zedún hukum asé, in mutabik zindigi guzara goró. No buzó? Toi íballai duniya yián ói zaibo goi de, kiyólla ói zaibo goi, duniyat mare íbaye akérator toiyari beci beci gorí fare fán, Allah pakore razi gorí fare fán, iman amol bana zai fare. Toi buzá zar de ki, duniyare Allah lanot diyé de yiánolla bála manúic duniyat mare tái no fare. Hodún bála manúic duniyat giyé goi. Toi buzáito mone hoó de ki, háilla niyar mare sirif hosori ki? Hosori óiye de sirif íbar raza ókkol, prodhan montri, prime minister ókkole ki gore, wanji ókkol ekkán decót arekkán decót mare za invite goronor zoriya. Héçe mulakat gore, hotábattara hoó, gopsip mare, businessor deal ókkol gore, bibinno hotá ókkol hoó. Kessú serious hotá yó de hoó de asé. Ziínore corot dile ki hotá egin nizor decót mana gorí diyé de óile bilkul no hon foribo. Endilla hodún corot asé. Deal ó de óile endilla, toi duní zone, duiyán decór dormiyanot, tinnán decór dormiyanot aiyóre dol ó. Toi Imran Khanor hosori óiye de ki, ki kis loiyóre dháille, yar agottú loi to kucíc gorát asé. Imran Khanor fisót to hon foijjé de, duniyaye hoi fare. Sirif headline or mare ziyán likí, yiánore onorare arekkána gorí buzíbilla kúliyóre hoi diddi. Manúic uggúa fura publice muhábbot gorónor fore yó, manúic íbare aziya 14 bosór zodi ziyól dháli diyé de óile, manúic íbar háyat loiyóre compare goré de óile, manúic íbar nili bade goríbo ki? Ibá hazor bútore ar no aibó manúic ibá. Ar manúic ibá zane nilile na, hazorot golibo de. Zane nilto dibo ne. Bála maincóre thorito no de duniyar uore, tíyaito no de duniyar uore. Goittó saá de yián bilkúl goittó no de. Endilla bidecót mare za duwa prodhan montri hoto ho, hoto hoi bade zaibar boktot, wapisi boktot mare hádiya ókkol de, dami nami hádiya ókkol de. Hádiya egin tarar bajetot mare, sorkaror bajetot mare rakán fore. Lekin Imran Khan uggwá beci, añí zeddúr zani, kiyólla zibáre fura pablike muhábbot gore dóile Pakistanot, guarantee Allah pak ibáre muhábbot goribo de yián. Ar zibá goribolla báfa sinta gore de manúic, híba kengori ore gift ókkol la song diye de endilla, inore kengori beci, beci ore use goribo, inore kengori kobza goribo, onora báfo. Imran Khanor ekkán sára onorare fissar buzai di. Ibá UK mare, England mare graduate goijje de uggwá Imran Khan. Héçe cádi gori, ibá nizor hár ekkán jinis cúri bade, nizor botonor mare koumor hédmot goribálla aiccé, duniyar hédmot goribálla aiccé. Musolmanor bútore onora hokkán decór nam dóriyo, onora zinor uore Allar waste borosa rakiba. Ér bútore ekkán Turki, ekkán Turki, ekkán Siriya, ekkán óiye de Saudi Arab, ér bútore arekkán Pakistan. Toi dec igin óiye de khususan musolman ókkolor as. Mar báiyain. Toi yián hoito mone hoó de aziya Imran Khan hár ekkán jinis kurbani di lifestyle guzara gori faitto ki no faitto, báiffe. Allar uore, Allar dórattí basibálla, koumor hókore adai goribálla, aziya hár fuaicáre eri di nizor botonor mare aiccé. Aziya kuccú goddar ókkole mili ki goijje? Kucíc gorat accíl fura felaibálla. Ó dode Akram Jan finally ibáre, finally ki goijje? Ziyolor mare 14 bosórolla faisala gori diye. Toi yián hoito mone hoór mar báiyain ól, toi judge faisala goijje, 14 bosór tañre faisala gori, tañr bibire faisala goijje. Sirif hosure ki? Hosure óiye de, zin ibáye no dóre uddúa, zibáye gorib guribar báfa sinta gore de uggwá prodhan montri, ibá kengori ore hádiya iginore hozom goribo, inore kengori use goribo. Clear ibáye hoiye, añí bilkúl use no gori. Toi mujrim uggwáre banaite, mujrim banaite hotón lage? Buriye na hosuri goijje, Aung San Suu Kyi genocide gora bái. Thík asé, ibáre to raite raite dóri felaiye. Imran Khanor hosuri ki? Sirif musolman hókor uore kafer ókkolor, ducmon ókkolor icára loi no soler, yiánolla ibár saza. Eddúror mare bos no, ibár bibire yó 14 bosórolla ziyol mari diye. Zibáye nizor zefor foicá loi, nizor zindigir mehénnotor foicá loi re foreign country ttí hamai, elóm hásil gori, nizor decór mare hédmot goribálla aiccé, sirif ibár saza yián. Balar suar, añí edin onoráre hoi di, balar suar apno ne mar. Balar suar hone mare, tuáñr gine maribo de. Háfez Ataullar fisótti só onorá. Feñarar nani lagi dóijje. Bala gori ere honikka thorito no de. Lekin Allah pake zeton rakito saibo, eton tai faribo. Allah rakito no sa bala maincóre. Kiyólla duniyare lanot diye de hísabe, balar de bura fóti tai no fare, yián onorátte buzan foribo. Duniyar mare bala bala manúic, dindar ókkol, hókkani, robbani alem ókkol, endilla prodhan montri ókkol, foreign minister ókkol, aziya duniyar mare asé né? Toi yián óiye de hás gori ere tañre 14 bosór, tañr bibire 14 bosór, foreign minister ore yó 14 bosór ziyol maijje. Toi mar báiyain ól, yián mare sai, yián óiye de khususan, yián ekkán perecani hóbor, aziyar gin beggún perecanir hóbor. Pumping, zin niki fanir pumpar asé, fanir rasta, fani zade rasta asé. Héçe bútore Israile Hamasor tunnel asé hoi bade fanir rasta ókkolore tobah barbad gori felar. Manúic almost fani loiyore hondilla duk far. 7 October lóti manúic hondilla duk far fani loiyore. Fani táile dui tin dhuk háiyore, dinbor fani háiyore guzara gori farer ki no farer. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame 3 mac foijjonto san no dóra, hájur edde fani háiyore guzara goijje ki no gore. Fani beci zorurot insanor lai. Ei tank ókkolore, fanir nal ókkolore, Hamasor tunnel asé hoi hoi tobah gori felaiye Israilor IDF ókkole. Toi mar báiyain ól, yián sai, yián to onorá hoi faro, yián mare hás gori ere, uçe to fanir rastare borbad gori fela de tunnel asé hoi. Yián mare koboror bútore almost kobor ókkol tuli yó felaiye, hoicce kobor loi zai goi yó. Koborstanore saf gori ere tobah gori felaiye, eçe hoó de Hamasor tunnel asé hoi. Eçe yó de Hamasor bazadi, tunnelor bazadi, koborstanore saf gori ere uñre nise bainna gori felaiye. Eddúr mare bos no, inte kuccú murda ókkol luza luza ere tara bout kessú goijjé, kessú kenni nila félaiye, guruda nila félaiye, insán ókkolor kimti ciz ókkol nila félaiye. Ziín tarár sainik ókkolottú zorurot, ere estemal gorí fare fán. Te kiyólla mare báinol, duniyar mare insán zindar halote yó dam, mori bazi yó dam. Tarallai kafer ókkolor nozoriyatot mare riya, musolmanor nozoriyatot. Torfottí hóbor yián, yián óilde Israelor news ottí hoiyé de hóbor, The Times of Israel. Yián citauni diyé de hare, domki, US or ziba niki tinnúa sainikore maijjé, Iranore doci theraiye. Irane hoódde, añára no mari, ziyán mare añára hoi no fari. Toi zaga tai hone goribo hoiye, zaga faisala hone goribo hoiye, honte maribo, hotonot maribo, hon zagat maribo, USA goribo hoiye, yián bodola hámaka loiyó añára. Tarar dormor kosom hái bade tara bodola loibo hoiyére challenge goijjé. Lekin Iranor torfottí ki hoór? Añáráre maribi, agar añáráre zodi tura zodi warning hísabe zodi domki dibi, warning hísabe turáre añára reply goríyum. Yáto zubane zodi hoibi, zubane turáre añára ki goríyum? Juab diyum. Lekin face to face maribi, face to face juab diyum. Yiánor mare kúlasa hotá ki? Añára ready. Iranor pura sainik ready. Sáte sáte Iranor zedún defense system asé beggún active gorí raké, beggún ready gorí raké. Muk zikká zikká dom forer, híkka híkka diye fottí din tara hátiyar ókkol release gorer, onora dikor. Toi yián hoiyé de ki, Amerikane zodi agar añárar loi zodi amme samme mare dóile, añára amme samme mariyum. Surka mare dóile, añára surka mariyum. Hotá óilde kúlasa yián. So, wahid dora de dec yián ekkán óilde honnán Amerikane? Yián, Iran. Toi edin Siriyan mare attack goronor zoriya Iranor sair zon, ere bútore duwa commander cóhid ói giyói. Abbar Israelor bútore, Israelor tinnúa sairgúa jasusore Iranot mare fáñci diyére mari félaiye. Te tarattí dui decór nagorik asé ítallai, sair zonore ek thaimot mare fáñci di mari félaiye. Te jong ibá oinno Lebanon loor, Siriya loor, Irak loor, osubida nor, Houthis loor, Hamas loor, osubida nai. Agar zodi Iran loi zodi, American loi zodi face to face zodi maijjé dóile, jong ibá third war or uzu zaibogói. Ziyánor zikir Trump e hoiyé. Election or mare Trump zitibar chances beci dahá zar. Parben ol. Onora musolman ókkolor tobahi borbadi. Kiyólla Allah taala ye musolman olla buriyore zalim badshah, zalim hukumot musallat gore de. Kiyólla musolman musolmanor bútore nai de yíanolla. Musolman musolmanor bútore nai, duniyabir nicán mare fori giyói. Ítalla Allah taala ye zalim badshah musallat gori der, musolmanor duare Allah taala kobul no gore. Toi ehón Americanot mariyó halot beci háraf, electionor mamala loiyére. Toi óre Pakistanot mare Imran Khanor yó de 2 hafta foijjonto election cúru óibo, 2 haftar agoti aste gori dhali di félaiye. Ar báin ol, onora buzi farar kuccu hotá añára onoráre buzái no farir, onora buzi lon foribo, demak ala bái en ókkol beggún hóbora hóbori sódde, ki ór ki no ór. Kiyólla iín politic hoódde iín beci hótornak ciz. Tuñí zodi dinore zodi buzi no faro, tóile tuñí politic ki buziba? Naingere buzibar agote tuáñtte dinore buzan foribo. Din no buze ite duniyabi buijjé hoódde, ite golot hoódde. Tuáñtte dinore mukkammol buzan foribo. Toi bade tuñí duniyabir siyasotore buzi fariba de. Ehón añárar koumor bútore siyasot hontara gore de, din buijjé de ite yó de dalal, din no buze de ite yó de dalal. Ítalla uitalla hono forak nai. Ande yale gom loi. Duní zon okkoril. Ítara siyasot gore dóile, mor báin ol, ite ki buzibo siyasot hoódde ki diya? Anyway, toi yiánot mare, 2020ot mare Qasim Soleimanire maijjé de yiánor, ítara almost, ítara dil háraf. Ítara saide ki diyo yián, kúlasa kora hofilai de Americanore. Maille, amme samme mar, añára yó mariyum. Surka maribi, surka reply goriyum. Hotá yián. Mor báin ol, jong third war or uzu foóñsor goi. Allah taala hefazot gorok. Kiyamotor yó korib aizar goi. Kiyólla zin zin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame icára goijjé, beggún lok fazar ehón. Toi yar fore mor báin ol, yián sai, ziyán niki añí goda háli yíane foru onoráre ekkán part hoilam de yían mare emergency uggúa meeting goijjé de Arob ókkole. Yían mare Netanyahu torfotti minister ókkol giyé, fura decót aicé, deal, Hamas loiyére deal goríbillai. Ziyán mare beggúne razi óiye, ziyánot beggúne razi óiye, permanent ceasefire goríbillai. Boro boro minister ókkol giyé tar sorkarotti, oinno oinno decotti, Jordanotti, Egyptotti, Qatarotti. Lekin ite ki goijjé? Beggúne razi óiye ceasefire goríbillai permanent. Ite yían mare 1000or uore manúic Filistinor manúic ókkolore terrorist hoi bade gola leki ziyólo. Iínoré cúra dibar deal óiye, Hamas yó tarár hostage or manúic cúra dibar deal óiye, permanent ceasefire goríbolla deal óiye. Ziyánor mazé ite théng gola diyóre ki hoiyé, bilkul 1000or uore manúic iínoré cúra no diyó, ar mane ki ceasefire yó no goríyo, añárar hostage yó no cúraiyo. Lekin ekkán goríyo, fota añára goríyo. Ki hoiyé de? Fota añára goríyo. Gazare kobza añára goríyo. Edin Americanor Joe Bidenore ki hoiyé? Añára fous tuli felaiyum, IDF ókkolore añára ki no goríyum, tarár Gazar zagare kobza no goríyum, háte yián hoiyé. Itara ziyán hoó yián no goré. Itara nizor wadar uore tiki no táke. No buzó, ehón norom ói táke de, tarár manúic héçe asé de yiánolla. Toi tará tin zon héçe bútore bicéc manúic tará IDF fous ókkol asé de zede héçe. Jutit marewa, itarare yó dóri dóri loi zaigói bandok banaiyóre. Toi inore to cúra no dibo buli Hamase clear hoi diye. Baki am public ore cúra dibo. Toi ziyán foto añí onorare group ot mari di, ére di no fari de hísabe. Toi hísabe no di diriya. Toi yiánore ite reject gorí diye, finally ite ki hoiye, jit añárar óibo. Lekin yián goríyum, baki ki no goríyum. Na ceasefire goríyum, na hono corot maniyum, na tarár maincóre cúra diyum, na añárar maincóre cúra diyum. Clear hotá. Toi mor báin ól, yián óiye de hás goríyore, Israelor mane ki deal goríbilla buriyore sainik ókkol endilla dóri loi zaigói de family member ókkolore, mane ki 7 October ot lóti manúic inore cúra loibilla buriyore deal goríbilla Netanyahure pressure dedde, onora beggúne hoi faro. Toi ite to apuna wadar uore no táke, tai yián goríyum hoó, tai uán goríyum hoó, tai fol ói zagói te. Toi ehón tar decór bútore tar hélaf Hamas loiyore, mane deal goríbilla buriyore, Hamase yián ammare ki hoiye, zin niki deal ókkol goijje, yiánore reject gorí félaiye Hamase. Tura permanent zodi ceasefire no goródde óile, añárar loi ar hono hotá hoito no aiyís. Ki hoiye? Tura permanent zodi añára saidde yián zodi tura no goró, turar IDF fous ókkolore zodi tuli no felódde óile, tura añárar loi ar hono hotá no hoóis, hotá yián hoiye. Toi mor báin ól, hususan yián ammare sai, Jenin hoódde hospital ére, hospitalor bútore goliyore, endilla gan zin niki awaz sára gan asé, awaz no de de endilla gan loiyore, tin zon cóhid gorí félaiye, Hamasor boro boro leader, hospitalot ilaj gorédde. Toi onora to hoi faro, tará hár zagat mare, Hamas hoi hoi manúic ókkolore mare. Toi yiánore zobordosti gorí am public ókkolore biyostor gorí fela, guli dóraba, Hamas hoi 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 hodún video ókkol tuille, onora dekó TikTok ot mare, ukiya ikiya. Toi tin zonore dabai gorédde ére, fisótti, mane guli cót gorí félaiye, tin zon cóhid ói giyói. Toi 40 lak maincé saiye tweet yiánore. Toi mor báin ól, hás goríyore iín óiye de aziyar hóbor, fura bar mullukor hóbor. Toi eddúr ammare aijja céc gorí dir, lamba ói zaibo onora tío. Toi baki part, incállah, 171 lombor part ammare aró kessú hotá onorare hoiyum. Cómot gara no fari tolla báiyain ól, kiyólla añárar ham sirif boi boiyore video banan héen no. Bas komottí dorkari zin zorurot asé, in bái foóñsai don. Ar mane ki tuáñrattí zendilla personal ham horos asé, héndilla añárattí asé. Toi beggúne onora zendilla cómot nile ere fúnor, héndilla añára yó cómot nile ere onorar hañsé video foóñsai di. Onora buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Group ot mare kessú añí foto di, kessú uçí di no farir, channel ot mare, WhatsApp or channel ot mare yó, otoba group ot dir, breaking news or group ot mare, zin niki koborottí meçittí, mane ki lac ókkol tuli de, cóhidor lac ókkol Israeli loi zargói de, in beggún añí video ókkol héçe show goijjí. Toi onora intizar saiba deriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.